Bawa keluar. Ini tempat usaha saya nggak mau bikin malu. Ayo, bawa keluar semuanya. Eh, ini. Sini lu. Ini. Oh, itu tunggu, tunggu. Mas, Paul, mari cepat. Paul. Si cantung ada di sini. Iya, dia si Naya nih, pantesan tuh orang pantatnya bohai. Wah, ya. Asem banget. Kalau orang ketimbang. Ya. Masalah kemarin. Masalah apa lagi? Apa? Laki lu nih. Apa? Gue bilangin ya. Bukan begitu, Hamid. Apa sih? Norak, lu norak lah. Begini. Sono dia biasa. Dia tahu kan? Mana? Lu tahu nggak? Kartunya si Paul tuh, si Capung, dia yang megang. Berarti lu tahu di mana dia dong? Yuk, anterin gue dong. Ayo, ke sana ya. Yuk.